Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite, mais um vez, Civi Diáspora, na nosso quarto live crítico, informativo, para com que nosso povo está atualizado. Show de Muchi, show de Muchi não, show de Bujin, está cancelado. Nhos sa ta obi? Nhos sa ta obi, gentis? Show di Bujin sta kanseladu. Bujin Martins kanseladu na Stadus Unidus di Amérika. Kel-li é na se pájina ki é post. N sa ta ben fala pa promotoris ki ta traze artistas pa stranjeru, prinsipalmenti pa Mérka, pa ben faze show. Nhos primeru, antis di nhos bende bilheti, nhos debe konfirma si kel artista tene vistu di ben Mérka. Promotoris kabuverdianu dja sta bon. Stop! Basta! Kel li ta fika komu últimu artista ki sa ben bendedu bilheti ki na béspa di show ta fladu e ka sta ben pamodi e ka dadu vistu. Ok gentis? Nu ben kumesa live. Xa-m ben kumesa live. U ki promotor sa ta faze é sa ta poi dinheru frenti di show. Promotores kabuverdianus, N sta li ta faze un kritika konstrutivu, purkê bu ta perde kredibilidadi na merkadu, pamodi dinheru na Merka nos nu ka ta panha-l na txon. Dinheru na Merka tudu é pa trabadja, li é pa ora, li ka ta pagadu pa mes, li é pa ora, kada ora bu ten un vensimentu, ten ken ki é 15, ten ken ki é 20, ten ken ki é 30, ten ken ki é 17, ten kel ki é 18, ten ken. Nhos para di bende bilheti sen vistu. Abo kel dia ki bu ta ba abri un loja, bu ta bende produtu ki bu ka tene na partilera. Bu ta fla algen, algen ta kunpra, dispôs algen ta ben toma produtu, produtu ka ten. É ka prubléma ki bu sa ta kria a bu loja ô bu pesoa, já e sa ta torna na un krimi na Mérka, purki txeu algen ki kunpra bilhetis di otus artista ki sa ta binha, artista ka ben, kuzê ki kontise? Artista ka ben, Bilheti ka foi dadu di volta purke tantu bilheti bendedu y kenha ki sa bende bilheti, ki sa bendeba bilheti, ten autorizason pa e ka da ningen dinheru. Agora, modi ki ami N ta txomadu na tilifoni, N ta mandadu mensajen di madrugada, dia interu ta fla-m, Alex, favor, bo bu faze live pa show y bo bu konxe gentis, fla-s modi ki N ta toma nha dinheru. Agora ami N ta podu nha kabesa en kauza purki N ta poi, N ta fla na undi sta bendedu bilheti, ora di show, N ta faze tudu publisidadi, N ta post, N ta faze tudu, ta kunpradu bilheti, artista ka ta podu vistu, artista ka ta ben, e ta poi ami en kauza tanben, e ta poi CV Diáspora en kauza, purki nos nu kre faze un trabadju ku transparênsia. Nos nu krê faze un trabadju konsienti di kuzê ki nu sta faze. Pa ninhun i promotores ka bende bilheti sen artista tene vistu. É inpurtanti artista tene vistu. Sen vistu ka bu bende bilheti. Pur kauza ora ku bende bilheti bu sa ta kria un dor di kabesa a un klienti, a un algen ki kre trabadja ku bo pa djudau i dispos a kel artista ki ta kria spektativa, ta kria se prugrama, ta faze se rezerva, ta. ta kunpra se bilheti, ta pripara se família, ta faze tudu pa show, na béspa di show, ael e ta kunpra ropa, po mudjer ta kunpra ropa, ta kunpra sapatu, ten ki e kunpra-m jóias, nton mudjer ta kunpra purfumu, mudjer ta pripara, rapás ta bisti bazofu, ta poi tudu kuza na béspa di show, ku ropa prindadu pa show, ku bilheti ka ta konsigi ba show purki artista ka podu vistu. É priokupanti. Promotores na Merka dja sta bon. Agora tanbe N tene soluson. Soluson. N ka sta kontra ninhun promotor. N sta N sa ta proteje imajen di promotores, N sa proteje imajen di artista, purki ora ki un promotor ta bende-u un bilheti, dispôs artista ka ta ben na béspa di show, ta ben fladu ki artista ka podu vistu, e sa ta rabenta ku kel artista, e sa ta rabenta ku se enpreza, e sa rabenta ku se nugósiu, e sa rabenta ku se imajen, e ta fika un algen ki ka ten palavra. Purki e ta involve loja di Afonso ki bende bilheti, e ta nvolve Cesária ki bende bilheti, e ta nvolve Sodadi ki bende bilheti, e ta nvolve barbaria ki bende bilheti, e ta nvolve salons di kabelu mo di Djidji ki bende bilheti, nton Tera Tera ki bende bilheti, di Lika ki bende bilheti, di kel otu ki bende bilheti, e ta nvolve tudu algen modi TACV bende bilheti sen avion, sen lisensa. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos ki sta li na live, nhos konpartilha purki é un break news. Si N sta sertu, nhos kumenta purki promotors ta pode intende ki di faktu es tene un mau, es sta dizorganizadu, es sa ta poi dinheru, ganansia di dinheru más di ki propiamenti interesi di fan di artista. I N ta bai más lonji, N sa bai más lonji. Promotores, favor, nhos sa ta mata artistas di Cabo Verde kuandu ta kontese es dizorganizason, purki óki un artista ta sai di Cabo Verde ô di Europa ta ben pa Merka, si ka si, si, na momentu de ben ke kaxadu entra ô é ka pode entra ô é ka pode vistu, kel artista automaticamente ou sa ta kebral emocionalmente, mentalmente, bu sa ta digridil se pessoa em termos de caráter, de respeito, de valor, kel artista ta moda kel kel MC ki prego ki bife sa ta trazeba, ki es ka pol visto pamodi sta na kadia. Bom gajo fladu gosi li. Dja el bai Europa el akuza ma Merka, na Merka keli ka ta funciona. Dja nhos da barku na rotxa un bes, dja nhos da barku na rotxa dos bes, dja nhos da tres bes, dja ten mas di 5 artista ka ta xadu entra Merka purke ka ta dadu visto ma bilheti ta bendedu. Kela é un krimi. Gentis, N kre oia kumentariu di nhos. N kre oia kumentariu di nhos pa N tene soluson. Kel-li goi soluson ki N sa ta da pa públikus fãs di artista. Ningen a partir di oji, a partir di es live li, pa ka kunpra bilheti di ninhun show sen bu ten konfirmason di ki kel artista dja toma vistu. Kes ki ta sai di Kabu Verdi, pamodi tantu Gil, Beto Dias, João Kerker, kes la ta sai pamodi es ten pasaporti europeu, es ta entra Merka ora ki es kre. Juka, kes la ten tudu pasaporti europeu. N sta fala di artistas na Kabu Verdi, kes artistas ki ta rizidi na Kabu Verdi, pa ningen ka kunpra nun bilheti purki bu ta poi dor na kabesa. Nhos konpartilha pa tudu algen ke ten kel dor di kabesa li pa ka ten mas. Ami N traze soluson. Soluson é ka kunpra bilheti si kel promotor ka ben pa live ben mostra vistu ou post vistu ben papia ki tudu sta konfirmadu dja sta tudu vistu dadu dja tene tudu preparadu ki kel artista sta ta ben ja bu ta kunpra bu bilheti. Agora imajina abo ta ba un loja ba kunpra por exemplo leti ou ou keju si bu atxa si bu ka atxa keju bu ta kunpra keju? Nhos risponde-m. Si bu ka atxa leite, bu ta kunpra leite? Bu ta da-l dinheru pa la kunpra un leite ka pa el traze-u leite? Nhos risponde-m. Ti online na Merka, bu ta ba loja, es ka tene un produtu, es ta djobe na internet, na otu loja di ses ki es tene na otu sidadi, es ta txoma, es ta fla si, bu tene kel produtu li, dja es obi ma tene, ma ta faze konfirmason, e ta fla sin, ya, na kel otu loja, na otu sidadi nu tene kel produtu li, da 3 dia ta txiga na bo, bu ta paga, ma yo ten konfirmason ki kel produtu sta na kel loja, bu ta deliver diretamenti pa bu kaza. Mas kabuverdianus na Merka ki sta li, públiku é ignoranti. É un públiku ki ka ta pensa, ki ka ta disidi, ki ka ten nada. Ker dizer, abo bu ka ten ninhun manera, ma ninhun manera di bu proteje bu dinheru. Bu ta uza bu dinheru, bu ta txiga, bu ta kunpra, bu ta kunpra bilheti, abo bu ka sabe si artista sa ta entra Merka, si e ta dexadu o e ka ta dexadu, pamodi e ka tene vistu na Kabu Verdi. Nhos ka sabe ki artistas na Kabu Verdi, algen na Kabu Verdi pa ben Merka é difísil. Hã? Públikus ki sta na Merka sta tudu ta durmi. Dja ripitidu un bês, dja ripitidu dôs bês, dja ripitidu três bês. Ten artista ki é mudadu três bês óra, óra, dia, lokal, ti lokal di show trokadu. Pamodi é ka dadu vistu. Bu ta kumete o mesmu eru. Otu algen dja kunpra dôs bilheti di show do mesmu artista pamodi primeru el ka konsigi pamodi artista ka ben i sugundu artista ben ben el ka dadu kel dinheru kel bilheti ka ta sirvi pa kel show ki kantu artista ben nton el pirdi kel primeru bilheti kai kunpra sugundu bilheti kel-li é un roubu é un fraudi ki sta kontise na nos kumunidadi é un kasu bodi ki promotoris sa ta da na diáspora promotoris na Merka ta da Kasu bodi kuandu es sa ta bende bilheti ki artista ka tene konfirmason, si artista ka podu vistu, nton é kasu bodi. Ok? Keli dja fika difinidu. Agora N tene mas un kiston pa artistas kabuverdianu. Un kalker artista kabuverdianu, tantu na Europa komu na Merka, nhos nhos ten ki ten vergonha na rostu pa valor ki nhos ten. Porque promotores, N konxe promotor ki traze artista e artista kaba ta ba fika e, kuandu artista dja ben ke ta djobe hotel. Na ki mundu ki kel-li ta funsiona? Nhos risponde-m. Kel-li ta bai pa tudu artista. Nhos poi tudu artista odja. N ka sa ta mensiona é kenha ki faze kel-li, ma pa ka ripiti más pamodi ami é un artizon, ami é un artista, N ten sensibilidadi di un artista, N sabe kuzê ki ta kontise kuandu un artista ta sai di Europa ô di Kabu Verdi pa Amérika. El E ta ben ma un bebê. El é ka konxe rua, el é ka konxe nada di li. El é sa ta ben pa el ben kuidadu del, pa el dadu un kondisons, pamodi el é un produtu ki promotors ta traze algen ki es ta ganha dinheru. Abo si bu ta traze un algen ki bu ta ganha dinheru, bu ka pode trata-l mal tratadu. Gentis, N sta sertu ô eradu? I dispôs, más un bês, promotores pa ka traze artista pa poi na kaza di família ô na kaza di amigu ô na kaza di amiga. Kel-la é inkurétu, purki nos artista é sol, é stréla. Si promotor sa ta ben ganha dinheru, kes es es ka pode ben fika móda un família ki ben di Kabu Verdi ben pasa féria, ki ta ben pasa féria na kaza di se família. Abo si mi sa ta traze un artista di Europa e ka pode fika na kaza di ningen, e ten ki fika na hotel e hotel di kualidadi. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? N sa ta fala un kiston ki ami N sa ta ripara, pamodi artistas kabuverdianu sa ta perde valor purki promotores sa ta ganha dinheru ku artistas más di ki propriamenti artista ki ta da-l dinheru. Kel-li é negativu. Kantu tranka fulha ben, se ba ba resebe-l na limuzini. Nhos sa ta lenbra? Kantu tranka fulha, pregu i akolizion ben, es ba resebedu na un kar ki é un diskoteka, un kar spetaklu. Es podu tudu na otel, es dadu tudu kondisons, lebadu Miami, tudu kuza. Agora modi ki un artista, otu artista di nomi, nomi grandis dentu di di nos kumunidadi, grandis artista di 20 anu, 30 anu di karera, 40 anu di karera, ta ben ta panhadu, ta buskadu na aeroportu, ta podu na kaza di familia. El na kaza di familia e ka ten asesu a kuartu banhu en kondisons. El na kaza di familia e ka ten privasidadi. El na kaza di familia o di amigu o di u ki for, el e ka ten kondisons. Aba ora ku sta na un otel, ami N ta ba fazi show na Brockton. Ora ki N ta bai ba partisipa na un kalker inventu. Gentis, N ta paga otel, N ta dadu kaza, ma N ta fla, Nau, N ta ba otel. Pamodi ora ki N tene nha txabi di otel, é nha kaza. Ora ki N ten nha kuartu di otel, é nha privasidadi. Ka ten ningen ki ta entra la si é ka mi ô ku nha autorizason, ki kenha ki ta trabadja la, ki ta linpa nha kuartu, ki ta stende nha kama, ki ta linpa, ki ta kuida di kel kuartu ki N sta. Ora ku sta na kaza di família, bu ten mininu. Às ves kafé ka sta na óra, ah, nhos tene noson? Às ves kafé, kafé ka sta na óra, às ves e ta falta, tem ser, ta falta txeu coisas na casa. Nton, é ka kuretu kela. É un coisa negativu. Artista ka pode sta mal stadu. Artista ten ki sta na lugar di artista. Si artista ke sol, é el ki sta da-u dinheru, pamodi ki bu ta trata-l ma pior di ki un algen ki sta ta ben pasa féria na Kabu Verdi ki ka konxe nada? Nhos risponde-m. I dispos, kel-li é última mensajen pa promotores. Promotores kabuverdianu ten ki prende pensa ma un merkanu. Promotores kabuverdianu, nho nho sa sa na Merka, nho nhos ka, nho nhos, nho nhos sa ta pensa moda nho sa bendi toresma, moda nho sa bendi longuisa, quer dizer, oji un artista ta txoma, oia, N kre ba show ku bo, N ta txiga N ta txomal, i N pol fisti i el ben. Nau, nhos ten ki ten un agenda pelu menus 6 en 6 mes pa nhos tene ki artista sa ta ben, na undi es sa ta toka, vistu konfirmadu, otel pagu, tudu kuza ki ora ki txiga kel data ki kel artista ta ben, dja sta se lugar vip, avion sertu, vistu dja sta dadu, i otel dja sta pagu, i kau di show dja sta, bilheti dja sta tudu konfirmadu ta bendedu pamodi dja o sabi ke tene Vistu dja el tene tudu preparadu pa el ben. Abo ka pode ben traze un artista pa Merka ki na béspa di show pa bu fika ta spera si el tene vistu. É ka ben di toresma. Bu sa ta disloka un artista di Kabu Verdi pa Merka. Ben di toresma, bu ta kunpra un porku, bu ta faze toresma, bu ta sai na rua bu ta bende. Kela ka ten un prublema. Agora, ku mentalidadi kabuverdianu, nos promotores ten ki paga vistos di artista pa entra Merka, porque quando um promotor ta traze um artista é ka ta paga visto, é ka é artista ta bem sem visto di artista, kenha ki ta ba paga imposto é nos ki ta kumpra bilheti ki ta ba paga kel imposto e kel dinheru di imposto ki nu ta paga na bilheti ka ta bai pa stadu di Amerika é ka ta bai pa undi ki kel dinheru debe bai. Kel promotor ta toma tudu dinheru di tax, el ta toma tudu dinheru di ganhu, el ta paga kondu kes tokadores pa li pa la un bakatela, artista el ta pol na un lugar la, dispos el ta faze un monti di dinheru el ka paga tax. Pamodi kel algen ka ten nun kuza ku imigrason, ka ten nada. É pur isu ki txeu artistas ka sa ta dexadu entra Merka. Pamodi promotores, muntis promotores kabuverdianu sa ta da kasu bodi na Stadus Unidus di Amerika. I propriamenti promotor ta denunsia otu promotores ki sa ta traze artista pa ben pasa férias i artista ta ben faze dinheru na Merka. Abo modi ke bo ta ben visita Merka? Agora, agora bu ta ben faze, bu ta ben visita Merka? Bu ta faze un show di ka se kantu mil kontu. Kantu mil dola, ki digo. Artista ta ben, ta ten 4, 5, 6 mes, 5 mes na Merka, ta faze show. Quer dizer, abo é, bu sta indefinido. Gentis, N ka sa ta, N ka sa ataka ningen, N sa ta poi pa es situason rizolve. Purki prublema ka sta so na Kabu Verdi. Kurupson. sta na diáspora tanbê. Korupson sta na promotores tanbê. I promotores kontra konpanheru purki es ka ten un trabadju klaru, ka transparenti. Abo bu ka pode bende un bilheti, bu ka pode bende un bilheti sen bu tene vistu di kel algen. Abo, na, nhos odja un kuza li. Abo bu ta toma vistu sen bu kunpra bilheti? Bu, ah, bu ta, bu ta kunpra bilheti sen bu tene vistu? Nhos responde-m. Pamodi ki ta kunpradu bilheti dipôs di ki bu kunpra vistu, ki bu toma vistu? Nhos responde-m, gentis. Ah, nhos responde-m. Pamodi kabuverdianu é un povu ki sta igunuranti i ka ta faze reinserson, ka ta integra na sistema amerikana ou europeu. Kabuverdianu kre vive moda riku, ma ta pensa moda un kabuverdianu na stranjeru. Kela é ka kuretu, é un koiza eradu i e ta rabenta ku kumunidadi, e ta rabenta ku kultura, e ta rabenta ku artista, e ta rabenta ku imajen di país, purki é tantu roubu ki ta fazedu na es koiza di promotores ta traze artistas, artistas ta ben as ves ta kume mal. Ten artista ki kusuma kexan. Ah? Tipo, kel ta poi kel kumentáriu la, se ten artistas ki kusuma kexan pamodi ka sta na lugar ki debe sta. N fala, pamodi? E fala, no, man. Ami es trazen, es ben li, kantu N txiga li ki es ben pensa di ben ranja-m hotel ou lugar di N fika. N fala, man, abo modi ki é bo, ora ku N txiga Merka, ki bu ta ben sabe ki es ta ba djobe hotel. Abo imajina, bu ta, bu ta buska algen na aeroportu, bu ta buska algen na aeroportu, ora ki el ki bu resebel, ki bu ta ba djobe hotel pa el, ka un artista ki ta da-u dinheru. Ka ten ningen, ka ten un promotor di Kabu Verdi ki ta traze un artista ki ka ta pensa na dinheru. Pamodi kabuverdianu é ganansiozu, kabuverdianu é dudu propi na dinheru. I ka kabuverdianu é koruptu. N ta fla nhos kili klaru. Kabuverdianu, bu ta dexa un kartera di dinheru frenti di un karker kabuverdianu na un show, bu ta bai kel dinheru ta dizaparese. Si kre promotor e ta roba-u. Si kre u ki for, pamodi kabuverdianu é un povu koruptu. Kel-li é kel ki sta na stranjeru. Agora na Kabu Verdi, N ka sei si es ten razon di roba, ma la ka ten kondisons. Li algen ta trabadja, ta roba kel ki ka ta trabadja. Bo ka pode bende bilheti. Bu bende 1000 bilheti, agora na béspa di show, artista ka ta ben. Nhos responde-m si kel-la é kuretu. Djentis, N kre pa nhos, nhos responde-m. É kuretu? I artistas sa ta fika penalizadu ku txeu promotores. Kel-li é un izénplu, nhos odja ke pare ka kel-li, nhos para, nhos ta odja nundi kel kel fotu. Ai li. Agora modi ki dja ka bendedu bilheti, nhos para. Dja ka bendedu bilheti, bilheti tudu algen, ten algen ki kunpra más di 2 ô 3 bilheti. Dja pripara amigus, dja kunpra ropa, dja kunpra sapatu. Você mudjeres kabuverdianu, você kriola modi ki é bazofa. Você mo ki kriola, kriola ka ta ripiti ropa pa festa normalmenti. Kriola, kriolu é trividu. Kriolu pode pasa fomi, ma ago pa pa sabura, kriolu sta la. Ta kunpra ropa, ta kunpra purfumu, ta kunpra kremi, ta kunpra sapatu, ta poi unha, ta poi kabelu, ta faze tudu kuza pa el sta uma bunita na show. El e kunpra bilheti 60 dóla, 50 dóla. Na béspa di show, ta podu na Facebook. Oji podu kel di kel di Bujin. Show kanseladu. Kuzê ki ta pasa-u pa kabésa na kel-la? Ha? Promotor sa ta preokupa ku bo? Promotor sa ta oia kantu kustu mental ke da-u? Ki bu disloka pa ba loja pa ba kunpra, para alén di dinheru ku ta gasta na loja, ma konbustível, bu ténpu, bu ansiedadi, bu exciting, bu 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 vontadi, bu spektativa, bu tudu kuza ki bu ta kria pa kel show, ka bu artista ki bu kre odja pamodi bu ka ta konsigi odjal pamodi sta na Kabu Verdi, bu kre ben odjal pa bu asisti se show, pa bu pasa ténpu, pa bu faze fotu, pa bu toma autógrafu, kel kel promotor ka ta promotores kabuverdianu ka ta pensa na fans di artista, promotores ta pensa na dinheru. Kel-la ki é ses prioridadi. Nhos intende di promotores. N ka sa ta kondena nhos nau. Nhos ten ki faze un inverson, purki karosa ta podu tras di boi, é ka boi tras di karosa. I é kel-la ki sa ta kontise, purki nhos tene un sistema diskontroladu i dizorganizadu. Purki si ami é un promotor, N sa ta ba buska un artista na Kabu Verdi, sabendu ki na Kabu Verdi ten prubléma, N ka pode tra flyer, i flyer ti N pode tra ku un prupósta di N ba buska artista. Óra ki é podu vistu, Pamodi vistu é pa 20 dia ki ta podu, ô 15 dia. Na 20 dia ta da pa bu bende tudu bilheti. Pamodi bo kriolu, maioria di kriolu, 50 pur sentu di bilheti kunpradu é na porta ô na kel omésmu dia di xou ô béspa di xou. Kriolu ka ta kunpra bilheti di 6 mês, ha? Ô di 4 mês. É difísil. Kriolu ka, nu ka prugramadu. N fla, kriolu meste integra na komunidadi amerikana. Kriolu, anos nu ta pensa ma nu sta na Kabu Verdi. Ô N sta na kaza, txa-m ba xou. Bu ka prugrama, bu ka faze nada. Bo sta ta sai, mora bu sta na Kabu Verdi, bu ka ten nada pa faze dentu kaza, bu sai, bu bai. Txa-m ba fera, N ba oia, ba oia Gil ô N ba oia Beto Dias. Abo go, bu ka plania pa ba oia-l. Ker dizer, bu ka ten nada di faze. Kriolu meste integra pa prende ki kuandu bu sta ta vive na stranjeru, bu ten ki ten un planu, bu ten ki ten un prujetu, bu ten ki ten un skala, bu ten ki ten un schedule, how you gonna work. Bu tenpu livri, bu tenpu di kriansa, bu tenpu di di kaza, un tenpu di kuzinha, tenpu di konpra, tenpu di ba panha karu pa ba trabadju, tenpu di deta, tenpu ba trabadju, kantu ora bu ta trabadja. Li bu ten ki trabadja na sistema. Ora ki txiga na mumentus di inventu, é diskontroladu. N ta fitxa live ku kel-li. Ristorantis ki ten kumida más karu du mundu é ristoranti kriolu. Pamodi? Gentis, kel-li é sô análisi ki N faze na kumunidadi. N ta ba Brockton, N ta kume na un ristoranti xinês. Dinheru ki N ta gasta na un ristoranti di Kabu Verdi, N ta entra na un ristoranti xinês, N ta kume-u três, kuatu pratu, ka ta txiga dinheru ki N ta paga na un pratu, na dôs pratu na ristoranti di kabuverdianu. Tudu di kabuverdianu é karu. Agó ten más un kuza. Promotores ta faze show ali na Merka. Djents, mi N ten ki papia. Mi N ka sta li pa mal, N sa ta abri menti pa nhos abri menti, pa nu abri menti djuntu. Abo show di Ziggy Marley, bu ta oial pa 50 dola, 40 dola. Bu ta oia show di Burning Spear pa 60 dola, 40 dola. Modi ki show di kriolu é más karu di ki show di Burning Spear, di ki Michael Jackson ou di kualker kes grandes artistas di Kabu Verdi? Tudu di kriolu é karu. Pamodi? Nhos risponde-m. I sabendu ki kriolu ta trabadja na fábrika, kriolu ta ganha 15 dóla, 20 dóla, ka ten kel algen ki ta ba show ka ten dia más karu pamodi? Más karu, mas ami N ka se pamodi, bo ki ten ki risponde-m. Abo merkanu formadu ta ganha 30, 40 dóla, 35 dóla pa óra, ta ganha bon dinheru. Abo nos kriolu, anos é kes algen di low income. É algen ki ta trabadja, un algen ki ta trabadja na McDonald's, e ka ta ganha más di ki 16 dóla pa óra, 17 dóla. Un algen ki ta trabadja na fábrika, e ka ta ganha más di ki 16 dóla, 17 dóla. Un algen ki ta trabadja na lója, e ka ta ganha más di 16, 17 dóla. E ta trabadja alvês un, dôs trabadju pa el pode ver si el ta paga ku se kondisons na kaza. Nton, si anos nu ta ganha más poku ki un merkanu, pamodi ki xou di kabuverdianu é más karu ki xou merkanu? Ami kel-li ki N ka ta ntende di ninhun manera, pamodi públikus di Kabu Verdi ki sta na Mérka é un públiku ki sta moku. Nu ta gasta dinheru sen sen nu ten noson di valor di u ki nu sta gasta. Abo ka pode ba un show pa bu sa ta gasta 100 dóla un bilheti, 80 dóla un bilheti di un kabuverdianu ki bu konxe. Abo Cesária Évora, bilheti kantu binha na kau, poi ta toka so na kau di branku tanbe. Bilheti ka ta txiga kila. Ago modi ki N ta bai un artista pa N paga? Promotores, N ka sta kontra nhos nau. N sa ta fala verdadi. Pamodi mi N ka sa ta. Prugrama di CV Diáspora é un prugrama edukativu. Li N sta na jestãu di ekonomia di família. Mi N ka sta na jeston di ekonomia di promotores. N sa ta difende interesi di konsumidor. Ki konsumidor di nos artistas, di nos inventu é nos. É ka merkanu ki ta ba odja show kabuverdianu. Ki ta odja show kabuverdianu é nos. Nton ami é un vós di povu, un vós di kultura. N sa difende interesi di konsumidor. Mas u ki N sa fala, N ka sa ta fla nu ten mau artista, N ka sa ta fla nu ten mau promotores. N sa ta fla sirvisu ki nos promotores sa ta faze, es sa ta faze un sirvisu as vezes mal feitu. Pamodi e ta poi se nomi en kauza. Nhos obi li promotores, nhos obi ben pamodi kriolu é sensivel, disentendidu, ka ta konprende, ka ta ntende, ka ta persebe. N ka sta penaliza promotores, N sa ta proteje-u purki sinon futuramenti algen ka ta kridita na bo, ka ta ba bu show, ka ta kunpra bu bilheti, ka ta faze nada purki bo bu ta fika ta ten prubléma ta bende bilheti, artista ka ta podu vistu. Kel-li é tudu algen. N sa fala pa ben. I tanben artistas, nhos obi di artista, nhos sa ta ben Merka sen vistu di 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 vistu di di artista pa nhos ben toka li kel kuza pode ser nhos karu n ten informason ki muxi muxi nau i budjin kantu e binha primeru bes e pasa tenpu i i dispos e da monti show pa informason ki ten ka se verdadi mi deba kriolu ta papia dimas nton kuze ki ta kontisi i dja es tene riportadu, pur isu ki es ka da-l vistu. Agora N ta spera ki es ta ben dadu un multa, ki e ta ben ku un vistu di artista ki ta toka so na undi ki e toka. Tranka Fulha gosi di un kalker artista ta buska tranka, un promotor ta buska Tranka Fulha, e ten ki paga kel kaxê di vistu. Tranka Fulha ta txiga ta dadu ma e ka ta pasa prazu. Agora modi ki Tranka Fulha, ki é un artista rapasinhu ki ben di pobreza, ki ka ten idu skola, koizas asin, un algen ki ben di geto, ten konsiensia ki pa el ben Merka, pa el ben troka, el ten ki ten un vistu i el ten ki pagadu pa el podu na un na kondisons mo se ba Yuka Ari resebe-l. Foi un maior resepson ki izisti di artista li na Merka foi di kel ki Seba, Yuka, Ari i Chiquinho Benfiquista resebe. Kantu ben pregu, MC Tranka Fulha i tanben i Akodizé. Foi filme so na aeroporto rapaz prego fazi 400 dola ou mas ki seba fika ta dal tranka fulha di sel kada um ta da i kaba go dentro di kar es es entra reto moda kes bem pa mo kes ta fla kel kau i Los Angeles ha Rapaz entra no mo ke sta na filme rapaz ka kirdita musica pikenas bebida festa dentro di kar rapaz nem hotel esta tudo encomendado tudo kuza nhos fazi um pilon di trabadju nu kre odja tudo artistas ta recebedo na nível di artista pamodi artista é ka família artista é luz di Kabu Verdi. Artista é lus di nos kumunidadi. Artista ta djunta 1000, 1500, 2000 algen pa sta djuntu na un só lugar, na un só spiritu, na un só alma, na un só konvivensia, na un só lingua. I aes es ta kanta, tudu algen ta ba suporta-s. Es merese respeitu, valor. Públiku ta da-s valor. Promotoris meste faze un trabadju di bazi pa ki nos artista ka pasa es situason di difikuldadis óra ki es ben pa Mérka. Gentis, promotoris ta ntende ki N ka sta kóntra nhos. N da un opinion pamodi N ten opinion fórti. I tanbê N ten sigidoris. Pa ningen ka kunpra bilheti sen konfirmadu vistu di artistas pa sai di Kabu Verdi pa ben Merka. Si artistas ka sa ta sai, nhos obi ben, si si bu bende bilheti ki artista ka xadu entra Merka o artista ka dadu vistu, bo bu sa ta kontribui pa disgrasia di bu biznis. Tudu nhos. Seba, Yuka, Ari, Bifi i Peni, tudu nhos ki é promotores, tudu promotores, N ka ta konsigi fla nomi di tudu. Si nhos konvida, si nhos ta traze artista, nhos bende bilheti, ki artista na béspa di show ka xadu entra ô ka dadu vistu, nhos sa ta poi nhos business en kauza. Pamodi li na Mérka é ka Europa. Na Europa algen pode entra di un modi ki pode kre entra, ma li na Mérka é ka fásil. Pur isu ka bu bende bilheti moda kel di Bujin ki show é manhan, oji ta sai kanseladu. É aseitável? Bu se kantu algen ki fika disepsionadu ki marka se fin di semana pa kela? Ten algen ki ta ben di Nova York, ten algen ki ta ben di Kanadaket, ten algen ki ta ben di otu sidadi ki ta konduzi 4, 5 ora pa ben pa ben durmi li pa pode ba show, ki e marka hotel, ki e reserva hotel. Mo ki modi ki kel klienti o kel fan ta fika? Si un fan sai di Flórida, toma avion ben pa pode oia kel show, pa pasa un fin di semana sabi, pamodi el sta ben oia se artista, kel konvivensia, el el marka hotel, el el ben, ago ka ten show, kanseladu, kenha ki ta da-l se dinheru pa tras? Nhos responde-m, promotores ka sa ba tra dinheru pa das? I promotor tanbe, nhos para kes lokura pamodi nhos sa ta perde dinheru. Pamodi si kuze ki promotor sa ta faze? Xa-m da nhos un teknika li. Si promotor, nhos obi ben li gentis, promotor ka ta paga spasu di show ora ki artista ben. E ta paga metadi, sugundu informason, e ta paga metadi. Ten uns ki ta paga hotel, ta paga xis lugar, mas e ta paga metadi di lugar di show. Ora ki e paga metadi, dispos e ten paga kel otu metadi, ta fladu don. Nton, ora ki artista ka ben, txeu promotor ta ba uza kel dinheru ki algen kunpra bilheti pa pode kubri kel gastu ki e faze ki artista ka ben. Abo públiku é ka responsável di paga bu kustu ki bu faze sen artista ten vistu. Gentis, N sta eradu ô N sta sertu? Sa ta uzadu é ka tudu, pamodi tudu algen ka ta toma dinheru. Ami N ka pode ba paga kustu di un dizorganizason ku nha dinheru ki N kunpra bilheti, bu ten ki da-m nha dinheru. N sa ta da un izénplu. Ha? Purki é ka kuretu. La promotor sa ta poi ses kabésa. Kel algen ke faze-l un bes ka ta kunpra bilheti di se show nunka más. Ka ta kunpra-u bilheti nunka más. Bu, abo kada bes bu ta ta dixi, bu ta ta dixi, bu ta ta dixi, ti ku ta perde merkadu. Pamodi bo bu ka ten kredibilidadi más. Kredibilidadi é u segredu di negósiu. Ka nhos faze es situason li más mo Bujin. Nhos rabenta ku kel rapasinhu li, ki é Bujin, un gaju bazofu, jóven, grandi artista. Nhos rabenta kel psikolójikamenti. Nhos mete dinheru invistidu. Ken ki kunpra bilheti sa ta dadu tudu kel dinheru pa tras? Tudu ta konsigi toma-l. Kel ki ben di Flórida, kel ki ben di, di Nova York, ki e kunpra ses ropa, ki e faze tudu ses kuza, es ten kel dinheru pa tras di tudu kustu ki es faze? Nau! Nhos para. Ok, gentis, N ta para pa li. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi i N ka faze vídiu mal pa ninhun promotor, nau. N poi tudu kiston di tudu anglu purki é muitu bon nu djunta kabesa. Pamodi bo ki é promotor, as ves bu ta sta fokadu na kustu, na gastu, na tudu kel stress, organizason, venda di bilheti, é un monti koizas djuntu, nhos ta ntende? É un monti koizas djuntu, nton kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise si kuza ka sa ta da dretu? É un disepson pa nhos, ka? Nton ka nhos dexa kela kontise más, purki nos tudu ta sai a perder. Ka nhos dexa kela nau. Nos tudu ta sai a perder purki show é show, show kanseladu é derota di nos tudu. Nhos ta ntende? I ora ku faze un pilon di inventu, tudu algen ta agradise-u, mo mega show. Foi un grandi inventu. Tudu algen ta agradese. Tudu algen ta sinti satisfeitu ku gana di torna bai. Si bu traze, mo kel di tranka fulha ki ben ku pregu, ku MC Kombinadu, tudu algen si sa rapaz ta torna ben, kau é xeiu, pamodi foi un sirvisu di kualidadi. I tanben kel di 25 anu di Feru Gaita ki gaju faze katxupinha ku kel otu gaju, N skese se nomi. Foi un susesu. Ah, nton, si es torna ben, es ta torna intxi. Pamodi nos nu kre produtu di kualidadi, nu kre un sirvisu di kualidadi, nu merese. Pur isu ki N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Ora ki nhos rasebe es mensajen, ka nhos odja-l komu negativu, nhos odja-l komu un soluson pa ka sa ta ripiti es situason li mas. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Nhos konpartilha pa tudu promotores odja es show. Porque es show li é pa promotores. Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you.